Gísli Páll Helgason, Gísli, velkomin í Þorpið, velkomin heim, velkomin í Þór. Þú stimplaðir í rækjælinn í fyrsta heimileik sumarsins og settir glæsilegt mark. Já, takk fyrir það. Hérna, alltaf gaman að skora, þá gerist nú ekki oft. En, sérstaklega þegar reyndist vera sigurmarkið, en gott að fyrsti sigurinn sé komin í hús og skemmir ekki fyrir að sé hérna Þórsvöllinum fyrir framan fullt af góðum stuðningsmönnum. Gísli, það er... Verður nú morgun byggaleikur á móti Tindastóli. Þeir eru nú kannski sýndið en ekki gefin. Já, við tóku á samfærandum daginn 5-1, það ég held, en ég var enda ekki með. Ég var ekki komin til Íslands, en ég held að það verið mikla erfara leikur núna, alvöru leikurinn loksins. Og þeir eru held ég búin að bæta þess við sig og þeir eru virkilega konum með hörku lið og ég held að það verið hörku leikur sem við fáum. Donni Eldri, hann vill nú láta Donna Junior hafa fyrir hlutunum trúlega. Já, örgulega, ef ég verið að spila við pabba minn alltaf og pabba verið að spila við mig, ég veit að hann myndi ekki gefa neitt eftir og örgulega dýrvillist ég að vinna mig, þannig að ég held að sé alveg saman betyningi af þeim, þakkum. En segjum við, hvað heldur að, hver er líkillinn að því að, er það að setja bara mark strax á þó? Ekki endilega, ég held að þetta verði erfitt að byrja með og sérstaklega ef við verum eitthvað að stressa okkur að ég skori ekki strax, þá verður berjast aðalega, ég held að þetta verið hörkuleikur, þeir eru náttúrulega grjótarir eins og við og það verið bara hörkuleikur held ég. En nú, þetta gekk nú, svo, það herbrað gekk upp í síðasta leik að skora snemma? Já, en við hleyptum því miður aftur inn í leikinn og höfum þetta leiðilega spennandi hann í lokinn. Ég vona bara, við fáum ekki jafn spennandi leik á morgun og það er aðeins meira samfærandi í síðasta leik. Og þá var náttúrulega kannski kemur að ykkur hérna sem er aftar á veitunum að fara skellja lás. Já, við þurfum alveg að gera okkur í föstu leikatriðum alla. Ég sko framarandi fengið á alla færi og alla hálffæri á móti okkur. Það var bara sem bölvið í föstu leikatriði sem er að angra okkur. Sko. Við þurfum bara að pikka upp mennin okkar og klára það almennlega. Þá held ég að þurfum ekki að hafa að gera þessu. Ekki bara stefna því, heldur að laga það. Að gera það, ekki bara tala með það, ekki nógu tala. Mér talaði eftir síðasta, eftir þróttarleikinn og svo núna eftir framarleikinn. Ég nenni ekki að tala það eftir næsta leik heldur, sko. En allavega á móti koma að mörkin duttu? Já, við skoruðum fullt að lóta mörkum. Það bara ákveða tveir nýmenn, Reynir og Gunni konurinn í lið og skoruðu báðir og ekki skemmti fyrir að Reynir setti alveg drauma mark. Þannig að ég býst við einhver öðru en að þeir eru aftur að skota svona á morgun að þeir spili. Það var, sko, þitt mark var fallegt en marki hjá honum Reynir var einstaklega vel góð, flott afgreiðslu hjá honum. Já, þetta var eiginlega bara rugl, ég var að spáði hvað hann var að gera, skjóta svona langt frá og svo bara flaug hann inn, sko, þetta var fárlega fallegt, en hann var búinn að lofa því út um allan bæ, hann myndi skora í fyrsta leiknum sínum og hann stóði það og ég var enda líka búinn að lofa því hérna frænda mínu kvöldi fyrir leika, ég myndi skora og ég sem byttu fyrst stóði það og við gerum það báðir. En eiga að standa við stóru orðin. Já, ekki. Ég er kannski fyrir að gera það fyrir hvert leik, ég skora nú ekki oft, þannig að ég er kannski að gera það fyrir næsta leik líka. Gísli Páll, gangi ekki vel á morgun. Takk fyrir. Takk.